at first the body swap will be like taking a เขาเรียกtaking a long time to swap but อืม พอ when the time is passed is you take like we we swap like twice a day something like that Oh, อ๋อ โอ้ okay. โอเค Are you spoil no Huh? Welcome back to Sabatial BL. Today, very exciting. I am able to talk to Max and Ned about their new series, Santini. So let's jump right in. Welcome to Sabai Sabai Chill Chill BL, where we sit down with Thai actors, actresses, and the creators of our favorite series. Let's dive in to uncover the culture that brings them to life. Hello, welcome, Swadika. We are very excited that we can ask our burning questions about Santini today. But before we jump into the interview, I would like to ask you guys to introduce yourselves and share a little fun fact about each other. hello everyone my name is Max and I am so glad that you have us here and the fun fact about Nong Nat is he can sleeping all day Oh. Okay, so hello guys, I'm Nat, and thank you for having me as well. So, fun fact about Mac is he has a strong muscle, as everyone Oh. knows. oh Yeah. Very fun, very fun. Yeah, thank you for taking the time to talk to us today. And now that your new series is airing, we would like to ask you to describe Santini in one sentence. However, there's a little twist. Each of you can only say one word at a time. You can do this in English or in Thai, however you would like. วุ่น Why? สุด ที่รัก Mhm. วุ่นวายมาก Yes, chaotic love. chaotic Oh, yes. We have seen episode 1 and 2, and we've yeah seen a lot of chaos so far. yeah Uh, we just are beginning เขาเรียกอะไรเพิ่งจะเริ่มต้น yeah, it just started. just started yeah Yes. Mhm. There will be a lot more. A lot more chaos. yeah And can we ask, which is your favorite scene by far? Oh, good question. I mean, I feel like it's difficult to pick one scene at the moment, but Uh, I love how you swap bodies and then realize you have swapped bodies, and it's just like then have to pretend to be the other one in mm, the other body. That was uh, fun. I mean, yeah. we will ask some questions about that later on, the body swap Oh, yeah sure. yeah aspect. But as Santini is a sequel of your earlier series, Why Destiny, for the viewers who haven't seen the series, how would you summarize the journey of Sun and Nua? And like what is essential to know from that series to then understand what is happening in Santini? Hey. So actually in Why Destiny, there was a first meet of Sun and Nea. They meet for the Mhm. first time and Nea fell in love with Sun first. So he started using like his method to chase him. And in the end, Nong Nea and Sun they got together, become a couple. So for me, that is just all that you need to know for Why Destiny. That they are a couple now, and for and during Why Destiny, and during Santini, they have a major issue, which is important symptoms. Yes. แล้วก็อีกอาอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นแบ็กกราวนด์ก็คือครูพิซันจะค่อนข้างจนครับแล้วน้องเหนือค่อนข้างรวยมากแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาในเรื่องนี้เหมือนกัน Yeah, I mean, the series is like
jumping right in. Like it is very difficult from other series where you still have to need a backstory, like how the characters get together. But now in Santini, we had like right in body swap in the first EP.อาIt's ใช่crazy. But now that you're coming back to playing your characters, like this time around, how did you approach portraying Sun and Noah? Especially that you have now this added, like, emotional journey that they go through and the body swap aspect. ก็อ่าอย่างตอน Y Destiny ครับก็จะเป็นช่วงที่จีบกันอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมา Santini อะจะเป็นช่วงที่ผ่านการคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ก็จะเหมือนกับความรู้สึกข้างในก็จะเหมือนกับจะเป็นคนที่คลั่งรักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตามใจแฟนตลอดแล้วก็ในเรื่องของการสลับร่างอย่างเงี้ยครับก็เราเตรียมตัวในการเป็นอีกฝ่ายนานมากแบบสักพักหนึ่งเลยครับผมก่อนที่จะเราจะมาเริ่มถ่ายทำกันเนี่ยครับก็ส่วนมากคือ process ทุกอย่างจะอยู่ในการเวิร์กช็อปหมดเลยครับตั้งแต่ที่เริ่มเวิร์กช็อปแรกๆนัดก็แบบได้เขาเรียกว่าได้ทได้ remind น้องเหนือกับใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนครับผมผ่านแบบว่าการได้เป็นน้องเหนือ การได้แบบว่าใส่รองเท้าส้นสูงอีกครั้งหนึ่งลองเดินอีกครั้งเพื่อแบบทบทวนอินเนอร์ทบทวนอะไรต่างๆเงี้ยครับแล้วพอเราเริ่มเราเริ่มดึงตัวละครของเรากลับมาได้แล้วอะไรเงี้ยเราเริ่มเข้าใจแล้วก็จะเป็นสเต็ปต่อไปก็คือการศึกษาคู่คู่ของเราครับก็คือนัดก็จะศึกษาเกี่ยวกับครูพี่ซันต่อเราได้แบบทดลองสลับกันเล่นอะไรเงี้ยแบบหลายรอบมากๆครับจนมันถึงในจุดที่แบบว่าผู้กำกับโอเคแล้วเงี้ยครับ ส่วนมากทุกอย่างจะเกิดในเวิร์กช็อปหมดเลยครับ Oh, Yes okay. Yeah, we were wondering because as we already saw you guys body swap or your characters body swap, like how did you prepare to like mirror each other's mannerisms or like each other's character's personality to then portray it in your own body? Was that like during workshops as well? Like, could you give us a little insight? ก็คือเราเราจะฝึกซ้อมก่อนครับอย่าง Mac เงี้ยฝึกซ้อมในห้องเวิร์กช็อปผมต้องฝึกการกรีดใช่ไหมครับฝึกกรีดฝึกเหวี่ยงฝึกวีนที่แบบว่า เป็นวีนของแบบอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ท่าทางต่างๆครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นแปลกใหม่สำหรับ Mac มากมันยากมากครับยากมากในการคือผมไม่เคยเล่นบทแบบนี้มาก่อนเลยแล้วพอได้เล่นจริงๆแล้วแบบว่ามันยากกว่าการที่จะยากกว่าบทอื่นๆที่ผมเคยเล่นอีก สำหรับครูพี่ซันนะครับก็ครูพี่ซันเขาก็โจทย์ของนัดเลยก็คือเราจะต้องเป็นครูพี่ซันที่เวลาที่น้องเหนืออยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งให้เขาได้เขารู้สึกสบายใจที่อยู่กับเราไว้ใจเราเงี้ยครับแล้วก็นัดก็มีการเพิ่มความ masculine มากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เป็นพี่ซันที่สามารถปกป้องน้องเหนือได้จริงๆเงี้ยครับ Yeah. Yes. I The mean, atmos yeah, sorry. yeah, like the atmosphere like gonna be like that. Yeah. Mhm. Mm. I mean, I don't have any, like, acting experience, but as we already see in episode 1, like, we know which character is in which body. Like, you play it so well, and we know even though it's switched. Oh, thank But, you so yeah, you're welcome. Max, you said it was challenging. Like, what was the most challenging to play a character that suddenly finds himself in a different body? อ๋อคือคือถ้าจะให้พูดตรงๆคือเหมือนกับว่าผมก็ต้องเล่นเป็นคนที่ออกค่อนข้างสาวอย่างเงี้ยครับแล้วน้ำเสียงการพูดหรือว่าท่าทางอะมันต้องเปลี่ยนเลยอะครับแล้วก็อันเนี้ย challenge มากๆแล้วก็เหมือนปกติผมจะเป็นคนที่คอยปกป้องเป็นฝ่ายปกป้องแต่ว่าอันเนี้ยผมต้องมาเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนดูอ่อนแอดูซอฟต์แล้วก็คอยแบบคอยเป็นตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยครับอันเนี้ย
because แบบเหมือนผมลองจินตนาการตัวเองผมรู้สึกว่าโอ้โฮไอ้ยักษ์นี่ทำไมมาทำท่าทางแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันกลัวมันกลัวว่ามันจะออกมาแบบตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเหมือนถ้าเราเชื่อมันจริงๆอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนเล่นออกมาได้มันก็ออกมาโอเคนะครับอะไรอย่างงี้ผมว่าความยากคือแบบคือมันไม่ใช่แค่การสลับร่างอย่างเดียวเงี้ยครับแต่ว่ามันยังเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอีกรวมถึงแบบความคิดต่างๆเงี้ยครับคือเราสลับร่างกันก็จริงแต่ว่ามันมีเรื่องราวมากมายที่แบบที่มันมาเกิดขึ้นแบบว่าที่มันทำให้แบบว่ามันมีอะไรให้คิดในหัวมากกว่าแค่การแบบอุ๊ยตอนนี้ฉันมาอยู่ร่างนี้ฉันมาอยู่ร่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ มันมีแบบอีกปมอะไรต่างๆอีกเงี้ยครับใช่ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้มันยากกับการที่แบบคือเราสลับร่างกันแล้วแต่ว่าเราต้องเจอสถานการณ์ต่างๆที่แบบที่มันเป็นแบบคือต้องใช้ชีวิตของอีกคนหนึ่งใช่ๆใช่ครับๆๆๆครับผม Yes Mhm. like as they also have their like individual social connections and also like they come from different family right so what they face is very challenging Mhm. Yeah, it must also be challenging to like know like right now I play Sun, but I'm in Nua's body and I need to know that Mhm. backstory and like it's even confusing for me to think about and then แล้วก็ตอนตอนที่เราอ่านบทกันเรายังอ่านบทสลับกันเลยครับแบบว่างงอ๋อมากแบบ ใช่ ดูบทผิดก็มีใช่ครับใช่ดูบทผิดก็มี I read เอ่อน้องนัด dialogue and น้องนัด read my dialogue ใช่ yeah switch like all แบบ get Ah. yeah misunderstanding yeah like many Yeah. confusing like is this dialogue is whose something like that Mhm. yeah I mean, it's fun. We already have our little theories, what's gonna happen, but like with the body swap, and I saw in like one of your live streams, Max, you talked about or said that everyone will be confused at the end who is in whose body and like what is happening, and I'm very excited for all the chaos. I mean at first the body swap will be like taking a เขาเรียกtaking a long time to swap but อืมพอ when the time is passed is you take like we we swap like twice a day something like that Oh, อ๋อโอokay. โอเค Are you spoil no huh It calls for chaos. yeah chaos yeah there will be more chaos Okay, yeah, thank you so much for sharing this. Maybe you can also tell us a little bit of behind the scenes story, how you maybe also like helped each other to get into character or to get into each other's character, if that makes sense. ยังเลยyeah ไม่ใส่เงินเอ่อจะบอกว่าจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราถ่ายทำกันน่ะครับเราเราจะเตรียมตัวกันก่อน1วันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะถ่ายใช่ไหมครับซึ่งในวันที่เราถ่ายทำอะเราถ่ายทำกันเยอะมากๆใน1วันอะเราถ่ายทำกันเยอะมากหลายซีนมากหลายซีนมากครับแล้วเราจะแล้วซึ่งเราจะเตรียมตัวไว้ก่อนหน้านั้นแล้วใน1วันก่อนหน้าถ่ายแต่ว่าความวุ่นวายแล้วก่อนที่จะถ่ายทำมากกว่า ที่จะเหมือนกับว่าดึงคาแรกเตอร์มาช่วยกันดึงก็คือช่วยกันดึงเสื้อผ้าของผมเนี่ยแหละเพราะว่าผมต้องใส่เสื้อของเขาสลับไปสลับมาซึ่งมันเล็กมากครับอันเนี้ยคือความวุ่นวายมากๆต้องใช้คนช่วยแบบหลายคนมากๆเงี้ยกว่ากว่าจะกว่าจะเนี่ยใส่เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมพร้อมที่จะถ่ายอีกซีนหนึ่งเนี่ยอืมก็คือใช้เวลาใช้เวลาพอสมควรเลยครับ Yeah Oh. it take time between the จะพูดไง it take time ครับมันใช้เวลาlike นานพอสม it ควร takes some time yeah like sometime to change yeah Mhm. yes I and mean take more than one people to help to change also yeah I mean, also we saw the struggle of getting off the clothes, so yeah, even me, yeah it's really like small for me. And when we take out the shirt, it always like gonna break our hair. Ah, yeah yeah. we have
is one of น้องนัท shirt that I have to wear that I cannot wear so I have to use the tape the tape อะ the tape Scotch tape Yeah. and แล้วก็ใส่เสื้อคลุมอย่างเงี้ยครับ Oh yeah. Yeah ครับส่วนมากก่อนเราจะถ่ายทำกันเราก็จะมีการต่อบทก่อนตลอดครับผมเป็นแบบว่ากิจกรรมยามเช้าที่แบบเหมือนเราก็ท่องบทกันมาแล้ว แต่ว่าเรามาช่วยกันทวนเพื่อที่แบบจะทำให้มันจำได้ดีมากขึ้นเงี้ยครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเรารับส่งอารมณ์กันเนี่ยก็จะคอยช่วยกันตลอดครับผมจะไม่มีใครแบบเหมือนตรงไหนใครหลุดเราก็จะแบบช่วยกันคีปสมาธิช่วยกันโฮลด์ให้แบบการทำงานมันโฟลว์ที่สุดเงี้ยครับก็จะแบบช่วยกันตลอดหลุดก็ช่วยกันเงี้ยครับ we help each other to make the shooting finish as fast as possible like like not delay the time or something yeah Mhm. Mm. Were there a couple of scenes where you felt like you couldn't portray, like, the body swap correctly that you had to redo? If the director they watch we acting right and if they and the director she has a really clear image and if she see that she will know that are we swapping right now or are we being themselves so if she sees something wrong she will just like cut and blah, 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 and give a brief yeah, and we will Okay. redo it until we got it yes Mm. but sometimes Nuts told me that oh น้องเหนือ have to have to be like this have to be นะ like this not have to be like this you have to change how you look the people something like that yeah Mm. Yeah, Yeah. interesting. Yeah, that is, like, such an interesting insight to also get an idea about, like, how the acting process of this works. And we were wondering if there is anything that you learned about yourself as an actor while filming the series. ก็จริงๆแล้วหมายถึงว่าการแสดงเนี่ยมันคือเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาครับเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็เรื่องเนี้ยทำให้ คือเรื่องเนี้ยทำให้รู้ว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดที่เราคิดเยอะครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยผมไม่น่าจะเล่นแบบนี้ได้แน่เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ลองทำได้ลองทำได้ฝึกฝนอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอืมถ้าเราได้ฝึกเนี่ยผมว่ามันน่าจะคิดว่าใครก็จะสามารถทำได้ครับด้วยการฝึกฝนใช่ครับแล้วก็คำแนะนำของทุกๆคนครับสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ครับแบบเราควรจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย I mean, อื it's ม great to always, like, get this idea of you can improve and you can learn so much more about everything, like every new project that you have. Yeah อืม And now, I do you also,อืม like, learn something about yourself? Yes. For me, I get to break my acting walls in Santini. Mhm. That is about drama scene. I think I can like get immersed with the scene like easier, like and faster. Like I can express my emotions like more than I actually could before during Santini with the drama things and yep. I actually cry a lot. Yes. So see you Oh. guys in the next episode. Next Oh, episode. no. Yeah. yes and the fun thing is when น้องนัท in Kubisan and swapping he crying a lot Yeah. and I thinking to myself น้องนัทnot crying a lot because if he crying a lot so when we swapping back I have to cry too you know แบบ oh no stop yeah A lot of drama then happening in the next episodes. Okay. Cause I really drama help the two of them understand each other better. Oh, okay. Mm. So the drama helps in the end. That's good. yeah Yes.
Yeah, that's right. While you were portraying your characters this time around, was there maybe anything new, like similarities or differences between you and your character that surprised you this time around? ก็คือผมรู้สึกว่าการที่เราสื่อสารกันไม่มากพอทำให้เราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันครับซึ่งผมว่ามันสามารถถ้าเราถ้าเราสื่อสารกันมากพอมันจะทำให้เราเข้าใจกันซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันสามารถปรับใช้กับชีวิตจริงได้ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถ relate กับชีวิตเราได้เงี้ยแล้วก็ใช่อีกอย่างหนึ่งครับผมว่าอันนี้ก็คือการที่เราเราคิดว่าเราอะ อะเราเขาเรียกว่าอะไรยอ่าลองคิดในคือเราพอเราเป็นคนเราเป็นตัวเองอย่างเงี้ยครับเราก็จะคิดว่าเฮ้ยเราอะเหนื่อยแล้วนะทำไมแบบคนนู้นทำไมเขาไม่ทำอย่างงู้นอย่างงี้ให้เราอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่พอเราได้ลองสลับตัวกันเนี่ยเราก็จะได้รู้ถึงมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดอะเฮ้ยเราคิดไปเองอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับส่วนของนัดก็คือนัดคิดว่าในเรื่องความเหมือนคือแบบคือตัวละครเหนือค่อนข้างห่างไกลจากตัวนัดมากเหมือนกันครับไม่ได้เหมือนนัดเลยก็แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันนัดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักครับเพราะว่าถ้าเวลาเหนือเขารักใครสักคนเขาก็จะรักคนนั้นมากๆอย่างเงี้ยก็เหมือนกับนัดที่เวลารักใครนัดก็รักเขาแบบเต็มที่อย่างเงี้ยครับหวานหยอดย้อย อืม Adorable. I love that. I love that. Good guy. Good guy. Now that we are talking about learning new things, we are actually learning Thai to understand the culture a bit better, to understand the series. And we sometimes ask people to teach us some Thai slang. So Mm. today we were wondering if you can teach us some Thai slang, maybe something that your character would use as well. Oh, can I teach you one slang that suit with our series a lot? Sentiment. Yeah. It's a Exactly. Thailand slang. อะไรใหม่ๆ Okay. อะไรใหม่ Arai mai mai. ๆ Yes. Okay. It mean that something new, something you never seen it before. Yes. Arai Like mai mai. a story of Kubisan Nong Neo that they swap their bodies and yeah, it's very new to the community. Oh, อะไรใหม่okay. อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ Arai mai mai. ๆ Yes. Hey. for me it's like is this โคตรจะเลิศ Food jalad. โคตรโคจะเลิศตรจะเลิศมันมี Hot. slang นี้โคตรโคจะเลิศ ตร Code. โคตรจะเลิศ Code jalad. Yes it mean it means so extremely cool fabulous yeah extremely cool Oh. โคตรจะเลิศ โค Okay. ตร Food จะเลิ jalad. ศ Okay, that is a good one as well. Thank you so much. It's always fun to learn a bit. So, like, day by day, we're getting to know more and understanding it better. Coming towards the end of the interview, like, what message do you hope the viewers take away from Sun and Nura's story? ว้าว ในเรื่องนี้ด้วยครับก็จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าความรักมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของมันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยครับแล้วก็เรื่องของความเข้าใจครับไม่ว่าเราจะจะอยู่ในร่างไหนถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันเราก็สามารถมีความสุขกับสิ่งนั้นได้ That's ครับ such amazing message. ส่วนของนัดจะขอฝากเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แล้วกันครับ เพราะว่าในการใช้ชีวิตคู่แบบว่าหลากหลายแบบคู่สามีภรรยาอย่างเงี้ยที่เขาคบกันแบบอาจจะนานกว่าครูพี่ซันน้องเหนืออีกเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาจนแบบเขาเข้าใจกันทุกอย่างแล้วรู้ใจกันไปหมดแล้วแต่ที่ไหนได้ล่ะถ้าลองมาสลับร่างกันดูจริงๆอะคุณอาจจะเจออะไรที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับคู่ของคุณก็ได้ครับเหมือนที่ครูพี่ซันกับน้องเหนือเจอก็อยากให้มารอดูในซีรีส์ครับอืม ใช่ว่าเรื่องราวในชีวิตคู่มันเป็นยังไงครับ Oh, okay. Yeah, excited to see the rest of the series. Maybe you can give us a little hint without any spoilers. Like, what scene or like what episode are you most excited to see the fans' reactions to? A lot of scene. Yes, still a lot of scene. Yes. For Mm, for me, I'm very excited that how the fan will react when when they saw when they watch that uh Mac Kubisan and Nong Neo swapping bodies and having the love scene together. Mm. That is already shown in episode 1. Yes, that is Mhm. my really excited part, what the fans will react. Yeah. Yeah. What do you think? What do you think? Because normally is not a Mac nut, right? But they swap and to be a nut and Mac. What do you think? Yeah, I find it super interesting that this series is now like kind of taking the stereotype and like changing it up and hopefully make people rethink what I mean, not the preferences, but what the stereotypes are, and that is it's not mm, always like this one fixed thing, but it can change mm, up, if Oh, that makes okay. yes. Yeah, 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 I yes, understand. makes sense. Mhm. Okay. Well, for me, I want everyone, including all the fans, to stay tuned for the scene where Kubi-san and Nong Nea they get to dance together. There will be a scene of Ooh. dance. So I think that scene has a lot of emotions, and I'm excited for everyone to watch it. So be ready, Ooh, guys, to But tune in. but very exciting. we cannot remember which episode. Yeah, we cannot remember which episode, That's okay. but I remember The the scene dancing. Okay, okay, very excited to see that. But then, one last thing before we let you go. Thank you so much for taking the time. But Mhm. would you like to like send out a little message to your international fans? We would love to. Yeah. For international fans, you guys mean a lot to me, and thank you for your support and your love. We love you so much, and I hope that one day we can meet all of you guys. I want to go like every continent around the world to meet you guys. So thank you so much for your support and keep supporting us. And love you. Thank you so much. Yes. And I also want to thank you for all the special support from international fans that have been given to us always since we start doing like series. And I'm so happy that you guys are excited with our new series, Santini. So I hope you guys will still be excited until the end. Yes, and keep watching, and there will be a lot of exciting stories coming and waiting for you guys. And love you. Thank you for all support. I'm grateful for it. Thank you so much for sharing these messages for international fans. And we also hope that you can travel some more, see some more places, and do fan meets all over. But we also hope that you come back to Germany at some point. But for now, I'm very grateful that we could ask so many questions about your acting and the characters of Santini. Thank you so much for taking the time to talk and answer all the questions. Um, but for now, I hope you have a great rest of the day, and I hope that we can see each other soon again. Yeah. Yes. Hope to To see see you you soon. again soon. Yes. And thank you so much. Thank you for having us. Yes. Yes. Yeah, thank you Thank you, for Palina. coming. ครับ ขอบคุณ Thank พี่กิต you. ติด้วยนะครั ขอบคุณมากค่ะ บ ครัมากครับบสวัสดีครับบ๊ายบาย Marina
Bye. Take care สวัสดีครับ and สวัสดี stay ครั You บ healthy. too. You too. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.